Mae gan arall Can Turnged I Nofeirdd ganrif dwytha, sef Elison Freelance. It's another tribute song. I like writing tribute songs. About people and folk songs, so. About 4 Elison Freelance, poet from Trosglwyn. You might have known him as Heroin. He died in the First World War, but the year he died, he won the chair, the Eisteddfod chair in Birkenhead that year, 1970. So, Elison Freelance. Dwi wedi galw fo'n Elison Freelance, mae pawb yn sôn am Heroin. Gwerinwr o traws, person, ffarmwr, digael. Fod o'n fardd, da iawn, oedd o'n person, licio cadw pethau'n real. Anyway, Elison Freelance. Saith yn draws fyny Sir Feirionnydd. Roedd Elison Freelance yn bugeilio ar y mynydd. Roedd o'n dipyn o fardd, caru merched ardd y fro. Sŵn Rhenafon Prysor oedd yr awen iddo fo. Ond ar fore oedd Chwefror. Daeth dyn o'r orfodaeth at y ffarm, ac yn erbyn ei ewyllus. Farch I hen bobar, I ryfal roedd rhaid mynd bob un can. Felly'r ffwrdd a fwy Lerpwl, I ymuno ar bataliwn, hyfforddi fo I ymladd yn lle ffom roedd gan hwn. Roedd o allan o'i gynhefin, allan o'i fro. Roedd cadw pen ar bapur, yn rhoi hyddid iddo fo. Cas oedd y swyddogion, a sarjant yn gweiddi yn ei glus. Barddon ni yn iaith y nefoedd, yr holl anhegwch, iawen oedd yn gryf a dywys. Felly pennaf yn ei hogia, da chi'n barod ac yn iach, gwylio I wlad arall, gwffio dros nid gwlad. Mae'r gyna yn eich dwylo na'r gelyn o'r draw. Peidiwch ach yn hyrfyn, gewch chi fedal yn eich llaw. Ffosil, gawl o emosiynau, a hiraeth yn y prif. Mae frwydr ar fi'n cychwyn, frwydr mwyafdir. Mae ddaw o hyn gyfynwyr, rhyw hwyr, mae rhaid yn dal mewn a nhw i'r hyn llew. O ffrwydriadau nhw ac yna gwych, lle lladdwyd Ellis Evans. Nos cap yn ei fol, colli gwaed yn sydyn, neb yn disgwyl, ble mae'r cymorth, pawb yn symud ymlaen. Fan o ar ei linia, wyddyrna, dim ond prif, meddyliodd am ei gartra, yn raws fyny Sir Feirion. Mi glywon mwy'r arfa, na sŵn y tanciau drwm, dim ond sŵn Rhenafon Prysor, canu y cwm.
Thank you. For those who don't understand, at the end I quote his own poem, Sŵn Rhennaf Prysor yn canu yn y cwm, when he lay down in the fields of Passchendaele, dirt in his hands, you know, when he died. Well, I just referred to his own poem and the sound of the river Prysor singing in the valley, canu in the cwm.